Ñandejára ñe'ẽ porã he'i. Ko'águi ñaguenohẽta alguna lección de llegó ñandivekuéra ko árape ñajepy'amongetami hag̃uáicha joitépe hína che angirũ. Ha pe ñakonsideráta ko capítulo 16, versículo 1 hasta el 4. Pe primera parte ningo oñe'ẽ ñandéve ko'ápe diez áño ohasa rire pe promesa Ñandejára ojapo va'ekue Abrahámpe. Ko'ág̃a Sarái, Abraham rembireko he'i péicha, Ndaikatúi che imemby. Upéichavo oguereko hembiguái kuñáva Egiptogua hérava Agar. Ha Sarái he'i Abrahámpe, Ñandejára niko omboty che rye che memby hag̃ua. Eñenóna che rembiguái ndive, jahecha ndarekóipa che membyrã ha'e rupi. Abraham ojapo hembireko he'íva. Oiko rire diez áño Canaánpe, Sarái ome'ẽ iménape hembiguái Agar ikuñarã, pe kuña egipcia. Abraham oñeno Agar ndive ha ombohyeguasu chupe. Ha ha'e ohechávo upéicha oñepyrũ ojapo'i Saráipe. Sarái voi la oakonseha la iménape ya ke ndaikatúi ha'ekuéra ifamília. He'i chupe, A lo mejor oime Ñandejára ome'ẽta ñandéve ñane familiarã hína pe che rembiguáipe, che esklávape egipcia rupi. Si la nde ra'ýramo la onaséva ichuguíngo lo mío ke che membýtante avei. Ñandejára he'i nde ra'y teete la oeredataha la ñande jarekóva. Entonces Sarái ojepy'amongeta ha he'i la iménape, Ñepytyvõ'imína Ñandejára. Ja eñeno la che rembiguái la che esclavo la che empleada. Total la imemby ichugui heñóiva, upéva che mba'e tanto oĩ che amongakuaáta. Ha interesante la he'íva ko'ápe, Abraham oñeno la Sara rembiguái ndive, la Agar ndive, ha pya'éma oĩ hyeguasu, ha oñepyrũ hyeguasu, ha'e oñepyrũma ojapo'i oñembohory la iseñóra, la esposa de Abraham ha por Sarái, ha upéva omolesta Saráipe. Ha ko'ág̃a oñepyrũta la akãrasy hypy'ũva. Así que che angirũ, Iporã guive la ñaha'arõkuaa la los tiempos de Dios. Ñandejára oreko la itiémpo. Ha ko'ápe Sarái opersuadi la iménape ojapo hag̃ua peteĩ mba'e hendape'ỹ. Ha Abrahán okonsenti avei ojapo pe mba'e hendapegua'ỹ. Ha péva hapykuéri heta akãrasy oúta. Ha péva ñaipy'amongetáta jaha mbeguekatúpe mba'épepa omohu'ã hikuái ko desisión hendape'ỹ ojapo va'ekue hikuái. Péva ojehu chupekuéra noha'arõkuaáigui la Ñandejára promésa. Nde ha che ke nañaha'arõkuaái Ñandejára promésa. Ndojehúiramo jepe ñande jaipotahaichaite la ko'ag̃aite, ñaha'arõnte ke en su debido tiempo Ñandejára ome'ẽta katuete ñandéve la ha'e opromete hague. Ñandejára tanderovasa che angirũ ko árape terehasa porãite.